Set ketiga. Ayo. Ayo. Baca bae, ayo, Bami. Ba mana bisa tuara dame, Bang? Udah menang si Bek. Udah miu kena kini mege, yo, yo, kasih, boy. Kejar yang udah. Kalau tengah jaya. 12-9. Halo, siapa deh? 10-12. 13-11. Tukar tempat. 19-16. Halo. Langsung. Iya, betul. Mibe manö khöra, mibe manö khöra. Set ketiga dimenangkan oleh Duria Lelefitu Moi.